About August 1921, I was on leave and went to North Wales with a Mr. Green for my holidays. It was then that I first met Mrs. Hunter one evening on the pier at Llandudno. Ba dhaor a d'íoc siad beirt ar an teacht le chéile céanna. Deir an lucht léinn gur cloíteach an galar an grá. Chuaigh an grá go croí iontu beirt. Ach ghlac an piléar áit an ghrá do dhuine acu. Nuair a scaoil Thóraí Morse a ghrá gheal Hilda Hunter, shíl na póilíní gur éad ba chúis leis agus go ndearna sé é le tréan díoltais. Ag a thriail fuarthas léargas ar an scéal iomlán. Scéal a raibh baint mhór aige le titim Impireacht na Breataine as a chéile agus a raibh baint aige le Cogadh na Saoirse in Éirinn. Teaghlach saibhir mór le rá a bhí i dteaghlach Hilda Bevan. Nuair a bhí sí féin agus a deirfiúr Doris ag fás suas i Lancashire, chuala siad go leor scéalta faoin méid taistil a rinne a muintir go cheithre hairde na himpireachta, seilg ainmhithe fiáine san Afraic ina measc. Agus iad ag éirí níos sine, ba bheag spéise a bhí acu ina gceantar tionsclaíoch féin i dtuaisceart Shasana. Being married was very important. That was the career that was chosen for women in that era. The younger sister, Doris, got married and promptly became pregnant. Hilda lived close by, and I think she maybe thought she was going to be left on the shelf. I think they were fairly similar. A phrase that my, my mother and her brother Gerald often repeated about them was that they were like two peas in a pod. Hilda was taller, she had um, a more oval face, she was quite striking looking, whereas Doris was shorter and I think a bit cheeky looking from photographs. I think they decided they were going to have a little bit of fun after the first baby was born. So the two sisters went off on a cruise and she saw Frank Hunter. He was cruising as well with some of his family. And I think she thought, Ireland, maybe it's more exciting. Perhaps it's a little bit different. I can get away from the mater and the, the stodginess of the life that she was being expected to live. And he's a good-looking fellow, and maybe life sounded more exciting. Ceantálaí a bhí i Frank Hunter i gceann de na bailte ba rathúla i gCúige Uladh. Bhí tionscal déanamh léinte i gCúil Raithin, chomh maith le tionscal teicstíle a bhí ag dul i méid, drioglann a bhí ag déanamh uisce beatha den chéad scoth agus teilg cheárta mór a bhí ag déanamh innealra feirme. Tháinig méadú mór ar an méid tithe a tóigeadh thart ar an mbaile agus ba é Frank Hunter a dhíol an chuid is mó acu. Bhainfeadh gnáthshaol Chúil Raithne stangadh as Hilda an lá ab fhearr ariamh, ach ní fhéadfadh sí dhul ann ag am níos measa. Bhí an baile cloíte mar gheall ar an méid fear a cailleadh sa gcogadh. Bhí mic agus aithreacha, deartháireacha agus fir céile imithe, agus bhí an t-ualach fágtha ag na mná seiftiú dá dteaghlaigh. Years later, I was back from America visiting my mum, and this little lady came out of a house and she came over to me, she says, and I got to do my Coleraine accent first, are you Frank Hunter's granddaughter? And I said, yes. Frank Hunter was long gone by then. I said, oh, she says, I knew your granny. Oh, she was a lovely looking, big, tall lady. But you know what? She was the first lady in Coleraine to wear lipstick and rouge. So she stood out. And she ha had a flair. She's very flamboyant. I have hats of her with huge ostrich feathers, very small waist, prided herself on that, and was a party girl. So she will have been noticed, and he was well known. I think he probably was forgiven for making the terrible mistake of marrying an Englishwoman, and that would be the feeling there at the time. Hilda and Doris, I believe, would have had their own money. Their father, James Bevan, was a hat manufacturer, and uh, he gave all the children, so his Hilda and Doris plus his six children from his previous marriage, gave them all shares in the company for Christmas and birthdays. So they wouldn't necessarily have been dependent on the husbands. They had three children each, and they did that within a, uh, less than six years. And you know, the prospect of having a baby every year or every 18 months for the rest of their married lives, I think that might have had something to do with the feeling of, I need to get away. Well, they didn't have a role model as a mother. I mean, your mother's a, a principal of a school and she runs the household like the school. So they didn't really know that perhaps you ought to stay around and look after your children. I mblianta luatha na fichiú aoise, dúradh nach ndeachaigh an ghrian faoi riamh ar Impireacht na Breataine. Agus ar an taobh eile den domhan ó Chúil Raithin, bhí an infheistíocht ar fad a bhain leis an saol rachmasach cóilíneach sin i ndán go George Morse, nó Horrie mar ab fhearr aithne air. Rugadh ar an dara lá de mhí Márta 1897 é i Wanganui na Nua-Shéalainne, agus bhí troid sa bhfuil aige. Dúradh gur as taoiseach Maori a baisteadh Horrie, fear a throid a sheanathair i gCogadh Talún na Nua-Shéalainne, cé gur fhás cairdeas eatarthu i ndiaidh an chogaidh. Tóigeadh Horrie i dteach meánaicmeach agus fuair sé a chuid oideachais i scoil bhuachaillí a bhí bunaithe ar scoileanna poiblí Shasana. Cuireadh béim ann ar thraenáil mhíleata agus faoi aois 15 bliana bhí airm mharfacha mar ghnáthchuid de shaol Horrie. Tá an chuma air gurbh é an saghas duine é Horrie go raibh suim aige saol eachtrúil a bheith aige. Feiceann muid é sin ó na cuntaisí a thugtar ar an t-am a chaith sé ar scoil, go mbíodh sé mar an chéad buachaill istigh sa raic má bhí má bhí raic ag tosú. Agus feiceann muid freisin é mar go raibh sé an-chíocrach dul agus troid sa Chogadh Domhanda, cé go raibh sé ró-óg le liostáil san arm. In 1914, at the age of 17, I enlisted in the New Zealand Expeditionary Force. I went straight from school into camp. Shortly after enlisting, I went into the Flying Corps and became a flight pilot, ranking as lieutenant. Rinne Horrie gach iarracht a chur in iúl gur laoch cogaidh a bhí ann, ag rá gur liostáil sé san arm ag tús an Chéad Chogadh Domhanda i 1914. Ach dar lena chód, d'fhan sé sa Nua-Shéalainn go dtí gur tugadh coinscríobh isteach dhá bhliain dár gcionn. Agus nuair a roghnaíodh a ainm i mballóid ar deireadh, d'íoc sé £100 le cinntiú nach mbeadh sé ina shaighdiúir coise. Suim mhór airgid a bhí ann ag an am, ach cheannaigh sé áit dhó i scoil cheannródaíoch eitleoireachta i Christchurch. Ní raibh mianach an phíolóta i Horrie. Theastaigh go leor airde uaidh ón dteagascóir Cecil Hill, agus bhí sé teasaí taghdach. Scríobh mac léinn eile A.E.W. MacDonald ina dhialann, Morse fired a chair at my head and got a bull, also an electric globe. I hope he does not go off his rocker. Nuair a fheiceann muid na seanscannáin de na heitleáin luath sin, is ábhar iontais é go dtáinig aon duine slán. While flying in New Zealand, I crashed and was seriously injured. It was about 10 months before I was able to resume military duties. Dúradh le Morse nach mbeadh cead aige filleadh ar an scoil eitleoireachta i ndiaidh dhó teacht ar ais aige féin óna thimpiste. D'áitigh sé orthu seans amháin eile a thabhairt dhó, ag rá go raibh cuid den traenáil déanta aige agus go gcaillfeadh sé £100 mura mbainfeadh sé an cháilíocht amach. D'éirigh leis a cheadúnas eitilte a fháil lá amháin sula raibh air aghaidh a thabhairt ar thrinsí an Chéad Chogadh Domhanda. I served in the New Zealand Expeditionary Forces with the Royal Flying Corps until the armistice. I then went to the London University for two years, studying engineering, but the prospects were not bright, and I crossed over to Ireland and joined the police. I was a cadet in the Auxiliary Division of the Royal Irish Constabulary and was stationed at Tralee, 20 miles from Killarney, in the south of Ireland. You've got to remember at this time that the British government is facing a number of different imperial concerns. Ireland is just one part of a large imperial jigsaw, and it does not want to have its energies and its manpower expended on Ireland. So there is a tendency to insist that the Royal Irish Constabulary that has been policing Ireland since the 1830s, um, that it's the job for the Royal Irish Constabulary to try and defeat uh, whatever agitation is going on in Ireland. It becomes more and more difficult, of course, to maintain that position into 1920. And even by the end of 1919, we know from the noises coming from Dublin Castle that the British government was being made aware that the policemen were not capable of doing this job on their own. And of course, the policemen in Ireland, the Royal Irish Constabulary, many of them who were Irish Catholic, even nationalists, quite well integrated uh, within the Irish community, they were becoming increasingly targeted. They had been identified by the IRA as traitors to their country. Bhraitheas i Londain gurbh coinbhleacht shibhialta a bhí i gceist in Éirinn, nárbh choinbhleacht mhíleata a bhí i gceist agus go bhféadfaí go fóill brath ar an RIC agus b'fhéidir ar RIC neartaithe chun smacht a fháil ar rudaí in Éirinn. Ach de réir mar a chuaigh 1919 ar aghaidh, go háirithe fómhar 1919, bhí sé soiléir nach raibh an RIC ábalta an jab sin a dhéanamh agus ar dtús thosaíodar ag earcú dhaoine ó thaobh amuigh d'Éirinn le dhul isteach san RIC, b'in dream ar a tugadh na Black and Tans níos déanaí, a bhí go hoifigiúil taobh istigh den RIC ach a bhí de facto ag feidhmiú mar fhórsa pharaimíleatach nua in Éirinn. Thosaigh an fórsa paraimíleatach nua seo ag teacht ón Bhreatain i mí Márta 1920. Tháinig casadh brúidiúil sa gcogadh anois. Níorbh fhada go dtáinig míchlú ar na saighdiúirí nua as an slad a rinne siad agus an léirscrios a d'fhág siad ina ndiaidh. Chaith siad éide na bpóilíní, ach bhí go leor arm ar iompar acu agus bhí ordú agus cead faighte acu an tÉirí Amach a chloí cibé bealach ar mheas siad féin. Bhí ganntanas d'fheisteas iomlán RIC ann, chaithfeadh an RIC na feistis bottle green seo agus ní raibh dóthain treabhsar ar fáil, so cuireadh treabhsar ó Arm na Breataine a bhí khaki ar fáil dos na fir seo agus sin an fáth a raibh an chuma bhreac sin orthu. Agus tar éis na heachtraí i Luimneach nuair a chuaigh na daoine seo timpeall na sráideanna sa chathair ag briseadh fuinneoga agus ag ionsaí gnáthdhaoine ar an tsráid, bhronn na daoine áitiúla an t-ainm Black and Tans orthu i gcuimhne ar phaca fiacha a bhí ann sa cheantar. I samhradh na bliana 1920 bhí sé soiléir go raibh na hÓglaigh ag cruinniú nirt, agus bhunaigh rialtas na Breataine fórsa paraimíleatach eile len iad a chloí. Bunaíodh na Dúchrónaigh le tacú leis an RIC, ach bunaíodh an t-aonad nua seo, na Póilíní Cúnta nó Auxiliaries, leis an IRA a scriosadh. Saighdiúirí dífhostaithe den chuid is mó a bhí sna Dúchrónaigh. Ach iar-oifigigh cosúil le Horry Morse a bhí sna Póilíní Cúnta, scoth-aonad a tugadh le chéile mar fhórsa ionsaithe. Den chuid is mó is iarbhaill d'fhórsaí mhíleata na Breataine a earcaíodh isteach sna Auxiliaries agus de bharr seo bhí taithí mhíleata acu, bhí siad ábalta airm a úsáid, bhí taithí acu ar orduithe a ghlacadh agus a chur i bhfeidhm agus mar sin de, ach ní raibh taithí ar bith acu ar fheidhmiú mar phóilíní i gcomhthéacs shibhialta. Bíonn cultúr an-difriúil ag fórsaí mhíleata i gcomparáid le fórsaí póilíneachta. Bíonn póilíní ag brath go pointe ar údarás morálach agus ar chomhoibriú leis an daonra áitiúil, corruair ansin ar fórsa nuair a théann rudaí as smacht. Bíonn fórsaí mhíleata i gcoinbhleacht thraidisiúnta ag cur a tola i bhfeidhm le harm ar dhream eile agus ní bhíonn siad ag brath ar chomhoibriú ag go dtí an pointe céanna. An deacracht a bhí ann in Éirinn i 1919 agus i 1920 ná go raibh an t-údarás morálta agus an t-údarás sibhialta caillte ag rialtas na Breataine. Níor chuir an gnáth-RIC aon fháilte roimh na Dúchrónaigh agus na Póilíní Cúnta. Bhí treoracha tugtha don RIC áitiúil poblachtánaigh a scaoileadh mura stopfadh siad agus an t-ordú tugtha dhóibh. Ach bhí drogall ar go leor acu é sin a dhéanamh. Ní raibh an imní chéanna ar na póilíní cúnta. Mar sin cuireadh Thoraí Morse agus earcaigh eile ó Chomplacht H go Trá Lí faoi cheannas John Alistair MacKinnon, fear a raibh cáil air as a bheith chomh brúidiúil agus a d'fhéadfadh sé a bheith. Fear nach raibh mall chun achtanna an-fhoréigneacha ar fad a ordú agus a dhéanamh é fhéin. Do mharaigh sé beirt Oíche Nollag 1920 san áireamh. Do bhris sé isteach, do dheineadar ruathar ar teach Oíche Nollag 1920 agus do shín mo shean-uncail John Leen chun gunna a fháil agus do scaoil MacKinnon urchar agus do mharaigh sé é agus fuair sé bás láthair bonn díreach ansan. Thóg sé nóimeata agus lig sé fear darbh ainm Maurice Reidy paidir a rá agus scaoil sé urchar ina cheann agus ansan do dhóigh siad an teach. Mar fhear a raibh suim mhór aige in eachtraíocht agus nár iompaigh a dhroim le troid ariamh, ní fhéadfadh Thoraí teacht go hÉirinn ag am níos fearr, i rith ceann de na seachtainí ab achrannaí i stair na tíre. Bunaíodh Complacht H den Arm Cúnta díreach 3 lá sula bhfuair Terence MacSwiney, Ard-Mhéara Chorcaí, bás ar stailc ocrais. Ceapaim gur chuaigh scéal Traolach Mac Suibhne, Ard-Mhéara Chorcaí, i bhfeidhm go mór ar gach aon ghné den saol in Éirinn. Bhí saghas clúdach idirnáisiúnta agus tuairisceoirí idirnáisiúnta ag scríobh mar gheall ar an scéal san sa Fhrainc, i Meicsiceo, sna Stáit Aontaithe. Bhí cinnlínte nuachta aige sa New York Times agus scéal ollmhór ab ea é. Laistigh de sheachtain do chroch siad Kevin Barry i mBleá Cliath. Ní raibh sé ach 18 mbliain d'aois agus pé rud a raibh ar bun ag Kevin Barry go raibh an freagra saghas róghéar ar fad. Agus bhí an domhan ar fad ag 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 faire ar pé ní a raibh ag titim amach in Éirinn ag an am. Liostáil Thoraí san Arm Cúnta an lá i ndiaidh shochraid Terence MacSwiney. Tá sé luaite mar iar-oifigeach airm, uimhir 792 4 7. Tháinig casadh ina chinniúint an lá a chuaigh sé isteach i gComplacht H i Scoil Theicniúil Thobar Ghaoth Dobhair, Trá Lí. An chéad lá de mhí na Samhna 1920 a bhí ann, an lá céanna a crochadh Kevin Barry i mBleá Cliath. Bhí Cogadh na Saoirse ag éirí níos brúidiúla. De réir mar a bhí an foréigean ag dul in olcais ar fud na tíre, bhí an saol i gCúil Raithin ag dul ar aghaidh mar ba ghnách. Sé'n chiall a bhí leis sin go Hilda Hunter ná a bheith pósta lena céile Frank agus a bheith ina máthair ag triúr páiste. Mar a gcéanna lena driofúr Doris i Sasana, a bhí ina bean chéile óg agus ina máthair chomh maith. Most women married young in those days, but they married young. There was a massive war. Um, they were having children throughout that war. Birth control was obviously in its infancy, and, and I guess they weren't encouraged to use it. And they were so tired of just churning out these children and then keeping their husbands in hot dinners and collars, you know, that they wanted to do something for themselves. Ba mhinic a d'fhág Hilda agus Doris a gcuid fear céile agus a bpáistí ina ndiaidh le dhul ar saoire le chéile. In earrach na bliana 1921 bhí na driofúracha ar saoire i Llandudno sa Bhreatain Bheag. Agus iad ag siúl cois trá oíche amháin, casadh fear de chuid an Airm Cúnta orthu a bhí ag glacadh sos ó throid an IRA. It was then that I first met Mrs Hunter one evening on the pier at Llandudno. Her sister Mrs Holden was on the pier with her. I met Mrs Hunter the same evening and we chatted on the pier. We arranged to go bathing in the evening. We went and she invited me to the house where she and Mr and Mrs Holden were staying. I practically spent the next 3 weeks in Mrs Hunter's company. They spent a lot of time together over the next couple of weeks. They went sea bathing together. When he left to go back to his barracks in Tralee, she went on part way with him on the train. They were writing letters to each other um, and even meeting up and apparently for quite long periods. Uh, they went and met up in um, Places like, I think it was Black Rock, was one of the places, and they signed into a hotel there as man and wife, as Mr. and Mrs. Morse. So I assume that's where the sexual relationship started. They were in each other's company for up to 10 days. Now, what on earth was Hilda telling her husband during this time? Sarah put that in her thing that he'd actually stayed at the house. Maybe he did. Maybe Frank thought, I'll let him come and see us as a couple and see if that'll do the trick. Maybe he talked to him about it, but it wasn't enough. D'fhan Thoraí agus na Póilíní Cúnta in Éirinn i bhfad i ndiaidh an tsosa cogaidh a chuir deireadh le Cogadh na Saoirse. Bhí sé féin agus Hilda ag scríobh agus ag bualadh le chéile go dtí gur díshlógadh Complacht H i mí Eanáir na bliana 1922. Chuaigh go leor de na Póilíní Cúnta as sin go dtí an Phalaistín, faoi stiúir H. H. Tudor. Ach ní fhaca Thoraí leo. Bhí a dhóthain den saol sin feicthe aige, agus bhí sé ag iarraidh níos mó a fheiceáil de Hilda Hunter. Ar an 4ú lá de mhí na Bealtaine 1922, chroch Hilda Hunter agus a driofúr Doris seolta ar an HMS Barrabool, ag fágáil Londain agus ag tabhairt aghaidh ar Sydney na hAstráile, agus ag stopadh seal i gCape Town ar an mbealach. Bhí Thoraí Morse ar liosta na bpaisinéirí freisin, chomh maith le Eric Preedy, oifigeach airm as tuaisceart na Breataine Bige a bhí i gcuideachta Doris. D'fhág an bheirt driofúr fear agus triúr páiste ina diaidh le gealltanas go mbeadh siad ar ais faoi cheann cúpla bliain. I wonder how they talked their husbands into letting them go on that trip. But James Bevan, the explorer, their father, died in 1917 and he left them all shares in this hat factory. I think they probably inherited a little bit of money of their own because the average man would not say, bye dear, have a lovely time. And my feeling is that my grandfather probably sensed that she wasn't happy having all these children boom, boom, boom like that. And Ireland was definitely not what she had hoped for socially and weather-wise and everything else, that he probably said, you can go, in an effort to keep her, if that makes sense. I'm getting goosebumps now, a complete tingling and disbelief in what was coming out, because they set off on this ship from England. Each of them had a lover on board. Hilda had Hoary, he was already in the picture by then. Doris was with a man called Eric Preedy, but on the ship she ditched him and started up with somebody called Everett. People who were on the ship described her behavior and her sister's behavior, and they flirted with people, but they both had their boyfriends on the boat with them. So it was all a well-planned maneuver. But I still wonder how in the name of God they found the freedom to do it and weren't stopped. Hilda and Doris and Hoary and Preedy sailed down to Cape Town. They took some time in Cape Town, but it seems that Hilda and Hoary went on from Cape Town to Australia, but Doris didn't. She stayed behind with this Everett that she'd taken up with on the boat. Chuir Hoary agus Hilda fúthu i Sydney, agus má baineadh stangadh as Hilda i gCúil Raithin, tá sé deacair a shamhlú céard a shíl sí faoi Chicago an deiscirt. Áit gharbh a bhí i Sydney, agus bhí cónaí orthu i gceann de na háiteanna ba ghairbhe uilig, Darlinghurst. Ríocht dhronga na rásúr an leasainm a bhí ar an gceantar. Níorbh fhada gur bhog siad arís agus thosaigh Hoary ag lomadh caorach in iarghúil na hAstráile. Mar Mr and Mrs Morse a chuir siad iad féin in aithne. Hoary's looking for work. He gets work as a sheep shearer, and they go out to Bourke, which, it's whoop whoop now, and my God, it would have been a very difficult journey out there, and there would have been absolutely nothing out there in those days. Thaistil Hoary agus Hilda timpeall na hiargúlach, ag maireachtáil i bpubaill agus ag goil áit ar bith a raibh caoirigh le lomadh. sular fhill siad ar Sydney roimh Nollaig na bliana 1922. Chuir Hilda agus Thoraí fúthu i Sydney arís, áit ar oibrigh seisean mar shiúinéir agus sise i siopa éadaí. Ansin, go tobann, d'fhág Hilda. Leis an deifir a bhí uirthi imeacht sula bhfaigheadh Thoraí amach, chuir Hilda a ghunna agus a phas isteach ina mála trí thimpist. Chuaigh seisean ag na póilíní le ráiteas a dhéanamh, ach bhí an chuma air go raibh níos mó buartha air faoina ghunna a bheith ar iarraidh ná a bhean. She's a silly little woman, a dúirt sé. She knows I'm a crack shot, and the sight of my revolver always scares her. I was the champion revolver shot of Ireland. Many's the time my revolver saved my life in tight corners when we were held up by the Sinn Féiners. Hilda did a bunk from Hori on the 23rd of December, just before Christmas. And the police found her, but they wouldn't give Hori her address. But he went off to Manly and found her in Manly, just coincidentally on the beach. Apparently they were then quite friendly thereafter and they would meet each other and so on, but Hilda wanted to stay in Manly because she was looking after someone else's child as a means of employment. Shíl Thoraí go raibh Hilda faighte ar ais aige, ach ní raibh a fhios aige go raibh Doris i Sydney chomh maith, agus go raibh ticéad ceannaithe ag an mbeirt deirfiúr don SS Medic, a bhí le cur chun farraige an lá dár gcionn. I got a letter and a telegram from Mrs. Hunter on the Saturday saying she had left for Tasmania. She said she would write from Tasmania when she was settled and let me know her plans. I ascertained from Dolgetty's that Mrs. Hunter and Mrs. Holden were on the Medic, booked for South Africa. Her sending that letter unfortunately sealed her fate. Dúirt an comhlacht loingis le Morse go raibh an SS Medic le bualadh isteach chuig Adelaide agus gurb é an t-aon seans a bheadh aige breith ar an long ná turas 3 lá a dhéanamh ar an traein. Bhí claonadh ag Thoraí Morse cinntiú go raibh a ghunnán leis an t-am ar fad agus is dócha gur léiriú é sin dúinn go raibh gaol sórt faoi leith aige leis an ngunnán. Thug sé leasainm ar a ghunnán, thug sé 'mo chara' ar an ngunnán. Thug Thoraí léim ar thraein agus rinne an turas 870 míle go hAdelaide le bheith ann roimh Hilda. Bhí sé ina shuí ar an gcéibh, a chara lena thaobh, nuair a tháinig an SS Medic chun duga le Hilda agus Doris ar bord. Then he sees her and Doris playing cards apparently on the deck with some of the officers and other passengers. And he recognizes what she's wearing because Hilda was dressed to the nines, despite it being the 24th of February and stinking hot. Anyway, he goes up to her and says, hello, Hilda, or something. And she apparently said, oh, Digger, you shouldn't have come. Mrs. Hunter and I went ashore and walked along the shore in a northerly direction. There were a goodly number of people about the wharf. She would not tell me why she went away without telling me. I told her that I thought it was due to her sister's influence. Shiúil Thoraí agus Hilda ar an gcaladh in Adelaide, go dtí go dtáinig siad chomh fada le seid a bhí tréigthe de réir dealraimh, taobh leis an mbóthar iarainn. They have some sort of discussion or altercation or something, and he pulls the gun out, and he says it goes off accidentally. I knelt down on my right knee and begged her to stay. She said, don't make a scene. I looked and saw a man passing along the rails walking north. I put my hands in my pockets as I got up. She said, what have you got there? Show it to me. I said, my friend, which was how I used to refer to my revolver. He was a lovesick puppy, I think. He couldn't believe that the great love of his life, despite the fact she was 10 years older than him, was leaving him. And I think he probably was in a pretty high state of anxiety. Tar éis dó Hilda a scaoileadh, d'iompair Thoraí thar an mbóthar iarainn í agus leag sé síos ar charn clocha í. I never intended to fire the revolver or to shoot or injure Mrs. Hunter. I would far rather have shot myself. It was purely an accident. I am innocent of any offence against Mrs. Hunter. De réir cosúlachta, fuair an bhuairt an bua air agus d'iompaigh sé an gunna air féin. Thit sé ina chrap le taobh Hilda. Bhí póilíní Adelaide ansin faoi cheann cúpla nóiméad agus tugadh Thory chuig an ospidéal. Chomh luath agus a bhí biseach air, cuireadh faoi ghlas i bpríosún na cathrach é. Faoi dheireadh, tháinig sé os comhair na Cúirte Uachtaraí. Bhí sé anois ar a thriail agus é cúisithe as dúnmharú. Fear a chaith 18 mí in Éirinn lena chara gan é freagrach de réir cosúlachta d'aon duine. Ba é an t-aon duine riamh den mheaisín maraithe uafásach sin a rinne slad in Éirinn cúpla bliain roimhe sin a chuaigh ar a thriail mar gheall ar dhúnmharú. Ar an Mháirt, an tríú lá de Mheitheamh 1924, Cuireadh Thory Morse ar a thriail i gCúirt Uachtarach na hAstráile Theas in Adelaide as Hilda Hunter a dhúnmharú. I was born in Wanganui, New Zealand, and am 27 years of age. I'm a single man and 6 feet, 2 and a half inches in height. Dhiúltaigh Thory Morse freagra a thabhairt ar cheisteanna sa gcúirt. Níor chuala an giúiré aon rud uaidh ach ráiteas a rinne cur síos ar a bhaile sa Nua-Shéalainn, ar a chuid ama in Éirinn agus ar an lá cinniúnach sin ar chaladh Adelaide. I was a cadet in the Auxiliary Division of the Royal Irish Constabulary and was stationed at Tralee, 20 miles from Killarney in the south of Ireland. Tá cúlra an chúisí an-tábhachtach sa chás áirithe seo. Tugann sé deis dó é féin a chur in aithne don ghiúiré mar laoch ach go háirithe, agus an taobh mealltach dá phearsantacht a chur in aithne dóibh agus, b'fhéidir, taobh eile den scéal a thaispeáint ná mar atá cloiste acu ón ionchúiseamh. She told me that she had no use for her husband and that he ill-used her. Ní amháin gur laoch cogaidh a bhí i Thory, ach mhaígh sé sa gcúirt go raibh an bhean a raibh grá aige di á cosaint aige. Ní dúnmharfóir Hilda a bhí ann, ach an fear a shábháil ó phósadh droch-ídeach í. He wasn't like that. The only time I ever heard him get cross was when he talked about the Orange Order. He said it was bad news that he did not approve and he would not join the Orange Order, which meant he suffered business-wise because the Protestant North, but that's Irish politics. He wasn't having any of that. Thug Thory cuntas ar eachtraí an tráthnóna sin. Dúirt sé go raibh siúl beag deas acu agus go raibh cairdeas maith idir é agus Hilda, agus gur timpiste mhillteanach a bhí sa méid a tharla. I knelt down on my right knee and begged her to stay. She said, don't make a scene. I looked and saw a man passing along the rails walking north and put my hands in my pockets as I got up. She said, what have you there? Show it to me. I said, my friend, which is how I used to refer to my revolver. Cén saghas cara é gunna do dhuine atá cúisithe de dhúnmharú? Bhí sé sin an-dainséarach. Scéal an-dainséarach agus íomhá an-dainséarach le cruthú, dar liomsa. As I was facing Mrs. Hunter, I was in the act of taking my revolver from my right-hand pocket to show her. When I take my revolver from my pocket, it is my practice to draw the hammer back with my thumb to prevent it catching in my pocket. I suppose I did so on this occasion. Just as I seemed to have the revolver from my pocket, it went off. Níl an scéal sin inchreidte ar chor ar bith. Bhí taithí ag an bhfear seo ar ghunnaí. An rud ar cheart dó a dhéanamh, seachas scéal eile a chruthú, ach leagan an ionchúisimh a lagú ionas nach gcreidfeadh an giúiré an leagan sin a thuilleadh. Ní gá scéal eile a chruthú ar chor ar bith. Thug finné fianaise go bhfaca sé Morse ag tóigeáil cúpla céim siar ó Hilda, mar a dhéanfadh saighdiúir i mbun druileála. agus gur ardaigh Morse a lámha go cothrománach sular scaoil sé í. Chruthaigh sé an-fhadhb do Thory sa gcúirt go raibh iompar saighdiúra aige ag an nóiméad sin agus gurb é sin an chaoi a scaoil sé í. Bhí sé théis labhairt go hoscailte freisin faoina chuid eachtraí fiáine in Éirinn, agus rinne a abhcóide iarracht beag a dhéanamh dá chúlra san arm. I ndeireadh na dála, 1924 a bhí ann, díreach cúpla bliain théis do Thóraí Morse páirt a ghlacadh i gceann de na hainghníomhartha ba mhíchlúití i gCogadh na Saoirse, eachtra a bhí go mór sa nuaíocht timpeall an domhain. Kerry becomes particularly difficult in the second half of 1920. It had not necessarily been the most active county uh, up to that point during the War of Independence. But things become particularly uh, difficult as a result of the effective operations of the IRA uh, in that region. The IRA in Kerry was determined to take out individual RIC members and to target the auxiliaries uh, and the Black and Tans. Scaoileadh agus gortaíodh beirt phóilín an oíche sula dtáinig Thóraí Morse go Trá Lí, agus ghabh aonad den IRA beirt eile, Patrick Waters, fear de chuid an RIC as Gaillimh, agus Ernest Bright, Dúchrónach as Londain. Bhí Dan Keating ar dhuine den aonad IRA sin. It was a big, big night. Everyone, all the different companies were summoned. They occupied Tralee. At the time, the Black and Tans, they used to go Tralee at night and make a lot of noise and hound people when they met them. And it was a sight to meet them one night. And actually, on that particular night that we were expecting big things to happen, there was only two captured actually by the Strand Road Company. They weren't seen again. D'fhógair an RIC go mbeadh sé ina chogadh dearg sa gceantar mura mbeadh an bheirt fhear scaoilte saor roimh 10 a chlog ar maidin, an lá dár gcionn. Ach bhí an bheirt fhear ón RIC marbh cheana féin agus ba isteach sa gcogadh dearg sin a shiúil Thóraí Morse. On the 1st of November, that's the first day of the reprisal, they go out and they smash windows, they fire into the air, they beat up people. Um, three civilians are killed over the course of the week. Um, the town hall is burnt that night. People describe these sort of hellish scenes that the, you know, an IRA man says that the, the Tans appear to have gone mad. They're, it's almost this sort of macabre, carnivalesque uh, atmosphere of fire and danger and shooting and terror and people screaming and such. Go dtí sin i gCogadh na Saoirse, ionsaithe sciobtha a rinne na Dúchrónaigh de ghnáth. Ach scéal eile ar fad a bhí i léigear Thrá Lí. Ionsaí brúidiúil, fada ar ghnáthdhaoine a bhí ann. Pionós a ghearr na Dúchrónaigh agus na Póilíní Cúnta ar an bpobal sibhialtach. The second night is when it really gets terrible. The Black and Tans, they burn a number of houses that night of people with associations with Sinn Féin, but this is something that affects everyone because the fire spreads to other houses. People who don't have a connection with Sinn Féin, they find that their homes are being burnt as well. But that night is particularly terrible because you have descriptions of people jumping from their upstairs, upstairs windows out onto the street because their house is on fire, people in you know their night clothes. It's just this really chaotic, hellish atmosphere. But I suppose the second night is probably the worst in the terms of physical damage that the Black and Tans do. But what happens is, after that, they insist that all business is closed down in Tralee. And they also, this creates this terrible atmosphere and people start fleeing the town, people start boarding their homes. International journalists say it's as bad as anything they had seen on the Western Front in terms of French towns that had been occupied by the Germans. By the end of the week, by Wednesday, Thursday, Friday, it's becoming clear that people are actually going hungry because bakeries are closed. People, you know, goods aren't being sold. People are going hungry. Bhí tuairisceoirí ón Fhrainc agus ó gach cúinne den domhan i gCorcaigh agus sa chualadar go raibh scéal mór ag titim amach i dTrá Lí agus do leanadar orthu go Trá Lí agus laistigh de chúpla lá Tá scéalta mar gheall ar The Sack of Tralee á thuairisc i The Bay of Plenty Times sa Nua-Shéalainn. Bad news is coming out of Ireland. The bad news cannot be contained in Ireland. The maintenance by senior British figures that they are containing uh, this particular problem uh, is not credible as a result of an event like the Siege of Tralee, which is being written about internationally as an attempt to try and starve out a town of some 10,000 people, impacting, of course, on men, women and children. And newspapers like The Observer in Britain were referring specifically to the immense weakening of Britain's moral position throughout the world. Mar gheall ar an gcáineadh idirnáisiúnta a fuair an Bhreatain de bharr léigear Thrá Lí, Thug siad faoi fheachtas bolscaireachta, feachtas a rinne níos mó dochair ná maitheas dhóibh. Cuireadh grianghraif ar fáil do na meáin de shaighdiúirí féin-smachtaithe na Breataine i mbun oibríocht mhíleata i gContae Chiarraí. Ach níorbh fhada go bhfuarthas amach gur pictiúirí bréige a bhí iontu. Cath do na ceamaraí amháin a bhí ann, le fir a ligint orthu gur baill den IRA a bhí iontu, ar shráideanna cluthmhara Chill Iníon Léinín. Bhí an foréigean ainrianta a rinne na Dúchrónaigh agus na Póilíní Cúnta, Complacht H Thoraí Morse ina measc, ar Thrá Lí tubaisteach don Bhreatain ó thaobh caidreamh poiblí dhe. Taobh istigh de sheachtain tháinig orduithe ó Hamar Greenwood, an Príomh-Rúnaí go Éire, go mbrisfí Léigear Thrá Lí. Ba é Major John Alister MacKinnon a bhí i gceannas ar an Arm Cúnta i rith seachtain sceimhlitheoireachta Thrá Lí, fear a raibh clú air as a bheith éifeachtach ag cur toil Impireacht na Breataine i bhfeidhm. Ba iomaí slad a tharla faoina chúram agus bhí a bhás mar phríomhsprioc ag IRA Chiarraí. Chaith deichniúr Óglach cheithre mhí ag lorg a gcreiche, ach sa deireadh d'éirigh leo piléar marfach a chur i MacKinnon agus é ag imirt gailf i dTrá Lí. Is léir go raibh saghas archetype ann d'fhear a raibh mar ball den na Auxiliaries agus tá saghas an cuimhne san orthu go rabhadar borb, brúidiúlach, foréigeanach agus is léir go raibh Morse foréigeanach amach ansan mar d'úsáid sé an gunna a fuair sé mar Auxiliary i dTrá Lí. Do bheir sé leis é agus é ag dul ar a chuid taistealaí agus d'úsáid sé an gunna ceannann céanna chun Hilda Hunter a mharú. D'admhaigh Thoraí gur minic a shábháil a ghunna é nuair a bhí sé i sáinn ag na Sinn Féiners ar shráideanna Thrá Lí. Ach anois bhí an fear seo a raibh lámh iontach aige ar an ngunna ag iarraidh a chur in iúl don ghiúiré gur timpiste a bhí ann, seachas dúnmharú gan trua gan taise a tharla mar gheall ar racht éadaigh. Tá tuiscint againn inniu ar easláinte ar a dtugann muid neamhord strus iarthrámach, nó PTSD, agus is easláinte é seo a bhfuil, a mbíonn comharthaí sóirt éagsúla aige ag brath ar an duine. Tuigeann muid freisin ní amháin go dtagann sé ó tráma a fhulaingíonn duine, ach is féidir leis teacht ón ó tráma a fheiceann duine nó an tráma a chuireann siadsan i gcrích ar dhuine eile. Tá mé ag ceapadh go raibh sé baolach mar straitéis ag dream cosanta Thoraí iomarca béim a chur ar an seans go raibh neamhord strus iarthrámach aige, mar tá seans ann go mbeadh orthu cuntas a thabhairt, nó go mbeadh air cuntas a thabhairt sa chúirt ar an saghas brúidiúlacht nó foréigean a raibh seisean bainteach leis nuair a bhí sé i dTrá Lí nó nuair a bhí sé lonnaithe in Éirinn, agus dá bhrí sin seans go mbeadh sé deacair ar ghiúiré báí a bheith acu leis siúd dá gcloisfidís go raibh seisean páirteach i leithéid de bhrúidiúlacht. I thought she was dead. I bent over and kissed her. I would rather the bullet had struck me than her. I had killed the one who was to me the dearest woman in the world, the one woman who had made life worthwhile for me, the one I had come here to protect. I felt I could not live and determined to take my life. I again drew my revolver from my right-hand pocket and fired to shoot myself, but missed. I fired again, holding the gun against my body. Is dócha gurb é an aidhm a bhí ag Morse ag an am sin ná bá an ghiúiré a bhaint amach dó féin, ach dáiríre nuair a chuir sé an oiread sin béim ar an tábhacht a bhí ag baint lena scéal féin chothaigh sé íomhá den narcissist ceart agus ní dócha gur thaitin sé sin leis an giúiré. Theip go hiomlán ar Thoraí trua a spreagadh i gcroíthe an ghiúiré. Níor thóg sé ach ceathracha nóiméad orthu é a fháil ciontach as dúnmharú. Lig mná cabhair scairt i dteach na cúirte, leid faoi rudaí a bhí le teacht. Ach níor thug an breitheamh aird orthu. Dhaor sé Thoraí chun báis. Baineann an triail seo go mór leis an ré áirithe a bhí ann na 1920idí agus bhí an-bhéim ins an triail ar an moráltacht a bhí ag baint leis an bean phósta seo le páistí agus í imithe leis an fear, an laoch cogaidh seo. go tír eile. Agus is dócha sna laethanta atá anois ann go mbeadh níos mó tuisceana ag giúiré agus go mbeadh níos mó béim ins an chás ar an síceolaíocht, ar an fhírinne go mbíonn freagra éagsúil ag saighdiúir atá imithe faoi strus an chogaidh agus b'fhéidir nach bhfuil sé mar an gcéanna leis an gnáthdhuine nuair a thagann sé faoi strus agus faoi bhrú. Tharraing scéal Morse aird an phobail agus bhí bá acu leis. Thosaigh maithe agus mór-uaisle na cathrach ag bailiú sínithe. Scríobh máithreacha saighdiúirí ag na nuachtáin ag impí ar na húdaráis Morse a shábháil. He seems to have been quite a charismatic person that everybody wanted to help and they found him quite um, just someone very in an unusual person to have found himself in that situation. Tar éis dó é féin a scaoileadh ar an duga in Adelaide, d'éirigh le Horry Morse agus é gortaithe go dona, an teachtaireacht 'Come at once' a scríobh ag an mBantiarna Francis Ryder, uaslathaí Sasanach a bhí in Adelaide ag an am. Nuair a chuala sí faoi scéal Horry, tháinig sí chuige san ospidéal. D'eagraigh tacadóirí Horry achainí i dtír Trócaire is a bhí sínithe ag 22,000 duine. Ach rás in aghaidh an chloig a bhí ann anois. In Adelaide, chuaigh breith bháis i bhfeidhm 28 lá i ndiaidh a fógartha, agus bhí sealán an chrochadóra á réiteach acu. His petition for clemency was granted on the 2nd of July and he was due to be hanged on the 5th. So that was a fairly close call. Laghdaíodh breithiúnas báis Horry go dtí príosúnacht saoil, agus chuir sé an-iontas go deo ar dhaoine gur labhair finné mór an ionchúisimh amach ar a shon, ba í sin deirfiúr Hilda, Doris. D'impigh sí orthu Horry a shábháil, ag rá gurb é sin a bheadh ag teastáil ó Hilda. Dúirt sí freisin, Morse was born wicked and is too bad to die. Tromluí amach is amach a bhí anois sa rud a thosaigh mar eachtra chorraitheach. Bhí Hilda marbh agus ón bpointe sin ar aghaidh ba chosúil go raibh Doris cineál caillte. So Doris has been through this really awful mill. She goes back to England a year and a bit later in January 1926. She packs her bags and heads off to Africa on her own. But what she did there in the initial phase was she set up a tobacco farm. But she goes back to England in 1960, June 1960, because she is ill. She calls it her interior nonsense. She thought that she had some form of cancer. On the 21st of June 1960, she kills herself. The autopsy finds that she didn't have cancer, she had an abscess on her liver, which could have been treated with penicillin. Ní amháin go dtáinig Horry Morse slán ó shealán an chrochadóra, ach níor chaith sé ach 10 mbliana sa bpríosún, agus scaoileadh saor é ag aois a 36, an aois chéanna is a bhí Hilda nuair a fuair sí bás. Fad is a bhí sé sa bpríosún, d'éirigh le Horry céim onóracha a bhaint amach i gcúrsa ailtireachta. D'fhill sé ar an Nua-Shéalainn. Phós sé is bhí beirt mhac aige. Cailleadh é ar an 10ú lá de Aibreán 1983 agus é 86 bliain d'aois. Nuair a rinneadh comóradh ar na chéad céimithe ó Scoil Eitleoireachta Wigram, ainmníodh bóthar i ndiaidh Horry Morse, iar-phóilín cúnta agus dúnmharfóir ciontaithe Hilda Hunter. I personally thought, God dang it, you really shouldn't have got off because I cannot believe that it was a crime of passion, sure, but that it was an accident, which was his claim. He had the gun in his pocket. She called his friend. You do not take a loaded gun. I mean, he wasn't loading it up in his pocket and shoot someone through the heart by accident. The thing that really annoyed me, though, was every time it was all about him and Hilda was the postscript. It was his exam results, great big long list of this, he's done that, he's said. Oh, and by the way, he murdered Hilda Emily Hunter on the 24th of November 1924. Thank you.